try to just simplify life, and use less resource. The less you use, the less karma, huh? And the other day we were talking about smaller house, simplify life. Please continue watching to find out more. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in English with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Romanian, Russian, Spanish, and Thai. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้แสนดีดิฉันชื่อสุวัฒนาจากนครสวรรค์ในประเทศไทยที่มีมิตรไมตรีประเทศไทยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสิ่งน่าอัศจรรย์และน่าชงนที่ราบสูงที่ลึกลับทางตอนเหนือได้รับพระพรด้วยบริเวณพื้นที่มหาศาลที่เป็นป่ายังคงความเป็นธรรมชาติและน้ำตกที่งดงามทิวทัศน์ท้องทะเลอันน่าทึ่งทางภาคใต้มีหาดทรายที่ยืดยาวออกไปไม่รู้จบท่ามกลางหมู่เกาะหลายร้อยเกาะภูเก็ตและพัทยาเป็นที่นิยมในวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวและแน่นอนกรุงเทพนครที่ไม่เคยหลับและมีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าตื่นเต้นประเทศไทยมีชื่อเสียงในเรื่องผลไม้เขตร้อนที่อุดมสมบูรณ์และอาหารที่มีกลิ่นหอมยังเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยมากกว่า11ล้านตันที่ได้ส่งออกไปในปีคริสตศักราช 2017 ในฐานะที่เป็นประเทศพุทธปูชนียสถานและวัดนับไม่ถ้วนคุ้มครองประเทศและให้ความสงบสุขแก่ชาวไทยที่มีมิตรไมตรีและอบอ้อมอารีเป็นเกียรติที่ได้มาแนะนำสั้นๆให้ท่านฟังเกี่ยวกับประเทศไทยดินแดนแห่งรอยยิ้มเราขอให้ท่านดื่มด่ำกับความรุ่งโรจน์ทางจิตวิญญาณและความรักของสวรรค์กว่า3 ทศวรรษท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้ทำให้โลกของเราสว่างไสวด้วยคำสอนจากสวรรค์ของท่านอาจารย์ผู้รู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ท่านถ่ายทอดการทำสมาธิธรรมวิถีกวนอิมสู่กลุ่มคนที่ปรารถนาที่จะค้นพบธรรมชาติของพระเจ้าภายในทันทีและเพื่อบรรลุหลุดพ้นจากสังสารวัฏชั่วนิรันดร์ในชาติเดียวธรรมวิถีกวนอิมเป็นที่ปฏิบัติกันโดยศาสดาผู้รู้แจ้งทุกพระองค์เช่นพระพุทธเจ้าพระเยซูคริสต์ศาสดามูฮัมหมัดขอสันติสุขจงมีแด่ท่านและครุณานัตและอีกมากมายท่านเน้นย้ำว่าถ้าเราจดจำพระเจ้าเสมอรับใช้ผู้อื่นอย่างไร้ตัวตนและทำตามกฎจักรวาลเราจะเข้าถึง
ศักยภาพสูงสุดของมนุษย์และจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของเราบนโลกอย่างแท้จริงท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่เป็นตัวอย่างพิเศษที่ยังคงอยู่ของความเมตตาท่านส่งความช่วยเหลือด้านวัตถุและการเงินและความรักอยู่เสมอให้กับผู้ลี้ภัยผู้ไร้บ้านเหยื่อภัยพิบัติธรรมชาติและงานบรรเทาทุกข์อื่นๆที่จำเป็นในคริสต์ศักราช 2006 ท่านได้รับรางวัลสันติภาพกุซซี่และได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแห่งตะวันออกและได้รับเกียรติตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยรางวัลอื่นๆมากมายและรางวัลสำหรับการกระทำที่ใจบุญมีมนุษยธรรมอันโดดเด่นของท่านเสียงที่แท้จริงสำหรับเพื่อนสัตว์ที่งดงามของเราท่านส่งเสริมการทานอาหารจากพืชที่สงบสุขและเปี่ยมด้วยรักและจินตนาการว่ามวลมนุษยชาติตื่นขึ้นรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกชีวิตโลกทั้งโลกเป็นวีแกนที่สงบสุขและรุ่งโรจน์เป็นโลกที่สัตว์และคนใช้ชีวิตด้วยความปรองดองผาสุกการริเริ่มเพื่อเผยแผ่แนวทางวีแกนของท่านมีหลากหลายรวมถึงการแจกใบปลิวทางเลือกใหม่ในการดำรงชีวิตเครือข่ายภัตตาคารอาหารวีแกนนานาชาติเลวินฮัทโทรทัศน์สุพรีมมาสเตอร์และการพูดคุยกับรัฐบาลและผู้นำสื่อที่มีอิทธิพลอยู่เป็นประจำและการเข้าร่วมการประชุมที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์เรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศไม่ว่าเราจะรับรู้มันหรือไม่ความพยายามของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อความตื่นตัวทั่วโลกเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสัตว์และหนทางแห่งเมตตานี้สามารถนำสันติสุขอันยืนยาวมาสู่ประเทศต่างๆในขณะที่ปกป้องโลกของเราจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้เดินทางทั่วโลกนานหลายปีตั้งแต่ทวีปอเมริกาถึงแอฟริกายุโรปถึงหมู่เกาะโอเชียเนียในแปซิฟิกและจัดปาฐกถาหลายร้อยครั้งกับสาธารณชนและลูกศิษย์ของท่านในหัวข้อจิตวิญญาณต่างๆหลายหัวข้อวันนี้เราได้รับพระพรที่จะนำเสนอบรรยายธรรมที่ลึกซึ้งเรื่องหนึ่งมีชื่อว่าใช้ทรัพยากรน้อยลงและทำให้ชีวิตง่ายขึ้นตอนที่1ของ3ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ให้ไว้ในภาษาอังกฤษวันที่2เมษายนคริสต์ศักราช 2012 ฝรั่งเศสNew, huh? Good news, guy. Today we extended the life of this planet about 41 years and a half. We have many other good news, eh? You know, right? Like even the fast of Colombia, they released 10 last hostages. So we have a lot of good news, eh? No? Yes. And even Mali was very nervous, but now they cooperate and they work together now, huh? And we extend the life of the earth 41 years plus then. It's very good news. And it will counting, it will continue, okay? Okay, now I have something for you. I don't know which one first, which one later, so I just read as is, okay? One after another, all right? Yeah.
Anyway, guys, yesterday I couldn't come. Anyone who haven't seen me since you came here, raise hand. 下面问看看有没有人没看到师父，叫他上来。时间宝贵了，我不一定能留那么久了，从上面下面跟以前一样啊，到处乱跑不是的，时间不一样了 ，OK？ Time has changed and my work speed has to be very fast and sometimes shorter than before. Before I can go from one room to another, see one country to the next, remember? But now I can't, okay? 还有吗？只有他一个啊？哎呦，这下面干嘛啊？一个人孤独，下面比较温馨。来坐跟男孩子这里，还有那个，哎呀，有什么给他那个东西哈？Give him half of your earphone. Okay. The system in our country, in many countries, like the water system, so wasteful, you know. Yeah, they use all clean water for toilet and bathroom and everything. It's a lot of waste energy and water, you know. I think they should use two systems, one for washing and flushing and one for cooking and drinking, hey? Yes, but nevertheless, you guys can do it yourself at home. You can use the recycled water for gardening or for bathroom. Whenever you wash your hand even, you should put some small bowl in the sink, wash your hand in it, and then throw it in a bucket next to it, and you can use it at least for a small thing, you know? Yeah? Like, there are two things you do when you go to toilet, one big and one small. Can use recycled water to rinse the small business. Got it? Yes. Or use it for garden also, hey? And even wash your face. Yes, you can wash it into a bowl and then the water you can save it. You will see how much money you save also. Because when the water run, your money run also. Understand that or not? Yes. So, because the water treatment also costly, you know. Not just your money, but the water treatment system is cost the nation some big money, okay? Sometimes have to recycle water. Imagine you drinking your toilet water again. Yeah. If you can do the rainwater system, I have told you, you know. Have any of you done any rain harvesting system? Ever since I told long time ago? Rainwater is very good for drinking. Less money, less karma, healthy, clean. You have to buy those filter jar or use a filter that fix on your tap or something. Even rainwater, you filter it and you drink. Use it for drinking. Even in some area where I have running water from the community, I still use the rain system just in case. And also I use it for drinking and cooking, eh? Drinking, cooking. Or washing your salad and everything. So clean. No, less chemical than the water in the tap. Yes, and less money. And less power consumption for the whole country and the planet. You have to try. If you have any roof at all, even like a storeroom roof, you have a storeroom somewhere with a roof like this, and you ask somebody to come, a plumber, to install a rain system, and then you buy 2, 3, 4, 6, 7, 10,000 liters, container, get water in there, use it. And even you use rainwater to wash your face direct. It's also very good for your skin. Better than a lot of harsh chemical. Capito or no capito? Capito. And even if you live in apartment, Yeah.
the front balcony, you can make a transparent roof or something, just a little bit down, and then you collect water, yeah, from there. Even that's enough for 1 or 2 persons to use for drinking, yes, or cooking one day, or if the rains a lot and you use it, the rain come back again, and it's a very, very sweet water to drink, the rain. Try to just simplify life, and use less resource. The less you use, the less karma. Huh? And the other day we were talking about smaller house, simplify life. Like if you don't need a big house anymore, as I told you already, what to decorate in your small house, very simple, just a small bed or big bed if 2 people. And because a small house, you don't need to clean a lot also, yes? Use less water to clean, less energy, electricity to vacuum. In my house or in my mountain farmhouse, I use only like car vacuum. The vacuum for the car, that's enough. There's some vacuum for the car. They equip also extra with some like a brush. You can extend it a little bit, and that brush you can vacuum your carpet or your floor. And then after that, simply just spray around with the vinegar solution, 50-50 or 40-60. Just spray all over and then mop it one time, finito. All clean, fresh, any smell gone. Yeah? And then, of course, you have to rinse that mop, afterward. And if you're still not happy, then you wipe it with water instead of a dry mop. Yeah? Put the mop in a water bucket and wipe around the vinegar. Okay? So simple. You don't have to put a bucket of vinegar to do it. Just spray the vinegar. Spray, a small bottle, spray it. Spray all over, even carpet. And then after you spray all over, you just mop it, okay? Wet or dry. Then your house clean. A vacuum before, of course, or sweep it before that for all the dirt to be gone. At home, I eat near the sink. I just rinse a spoon. I use it again and again. Like a big spoon sometimes, and if I need for tea, I just rinse it and then I use for tea also afterward. Yeah, you don't have to use a lot of stuff. If you're single, it's simple. Yes. You don't even have to make up. Yeah, you use eco light, yeah? All of you, right? Or not? Yeah. Eco-friendly light? Less electricity? Outside the yard, you can buy those solar lamp and put it around your yard or in front of your gate. And at night, you can take one inside as a night lamp. You don't even have to keep turn on, turn off the light. I mean, like when you're already sleeping, and then you want to wake up for some reason, and turn on the big light is also harassment for your eyes. So you just use a small solar lamp, turn it on. There's an on and off button. Huh? Turn it on and then go around with it. Or just stuck it somewhere, in a ring or something, or hang it on somewhere, and then the whole room is brightened with a soft and comfortable light. Yeah? Mostly I use a telephone. It's easy to open and then just go around. But if you want more light, then you can use a garden solar lamp. Yeah? You buy a lot of solar lamp and put around your house, also look beautiful. At night you take 1 or 2 in for different rooms. And then daytime you put it back out again to charge, nighttime bring it back in. Especially the countries who have a lot of sun, make use of it. Yes. Of course you have to spend some money to buy lamps, yeah? Yeah, but just one time, for a long time. At least many years you can use that lamp. You can use small one or big one, depends on how bright you want. And it's fun to be more independent, to be more ecologically friendly, huh? You feel fun. Fun doing things.
Also, the staircase or in the bathroom when you don't want to turn off the light at night, then you just put the solar lamp in it. It bright the whole night. If you don't want big one, then buy the smaller lamp for the bathroom or for the bedroom or for the staircase, and the big lamp for other purposes. You know, there are many sizes of solar lamps. It's very convenient. And you can even have a flashlight with solar recharge. I use that in the mountain. And then one kind of solar lamp that you could even charge it by say, pulling the string. And solar lamp also. When there's no sun, and you keep pulling the string for a while, charging it. Hey, it's pretty cool. They sell them in every supermarket. Very small, about like this. Simple, yes. Before I even have like a telephone charged by solar power outside the yard. But it's difficult to find those. It doesn't matter, the phone doesn't eat too much. Yeah? And you can hang your clothes on the balcony or somewhere. You don't have to dry it by the machine unless you really urgently need it and it's winter and it rained many days and it's not going to dry so quick. Most of the time, 99% of the time, I just don't use the dry machine. I just dry it outside in the sun or in the windy area. Even wind also, air also dry your clothes. Or at night, before you go to sleep, you just put a string from one corner to another corner in your bathroom or in your room or in whatever room that you have a string, and then you hang all your clothes on the coat hanger, the triangle one, hang them one by one. Like that, there is a space, you don't need a lot of space. If you spread the whole dress out, of course, then only 3 dresses and finish the line. But if you put them on the coat hanger and hook them up one by one, and if they are kind of slippery, then you put a cloth pack between them, then they don't run anywhere. Because at night you will have heater in your room. Yes, and then the clothes will also dry automatically until in the morning you have them. And you just take them and hang them in the closet. You don't even need to fold them or anything because they're already dry and ready. Try to buy clothes that you don't need to iron too much, okay? Or none. Because you don't really need it. Ironing takes a lot of time. And sometimes it burns your hand, it feels hard. Yes, if you hang them on the balcony, they dry so fast. Yeah, with the wind and the sun. ท่านผู้ชมผู้รู้แจ้งขอบคุณที่มาร่วมรับชมกับเราในรายการวันนี้ที่ชื่อว่าใช้ทรัพยากรน้อยลงและทำให้ชีวิตง่ายขึ้นตอนที่1ของ3ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์โปรดติดตามชมทางโทรทัศน์สุพีมมาสเตอร์กับรายการเชิงบวกเพิ่มเติมขอให้ทุกวันของท่านมีแต่ความรักและการคุ้มครองจากพุทธะ May your days be blessed with Buddha's love and protection. For more details, please visit suprememastertv.com/BMD